Kenapa apa? Ada nih gitar. Ih, Baguru. Hah? Mister Kar sumpit. Awas hati tau pake sumpit. Ih, Pak Guru, sama sih tidak boleh, so masa mo makan kalau bagini.